Bilanya kita dapat bala, ingatakan nikmatnya jauh lebih banyak daripada ini, supaya tadi kita jangan sedih, mudah bersabar, bahkan di saat itu kita lebih banyak syukur. Hidup itu bukan sabar tetapi lebih banyak syukur. Artinya memandang ke sini dapat bala kita sabar, tetapi kita lihat nikmat yang lebih banyak kita syukur. Nah, jadi keuntungannya apa garang? Keuntungannya hati kita itu lebih banyak gembira daripada sedih. Dan karena hidup ini seharusnya gembira, jangan banyak sedih. Apa caranya supaya banyak gembira daripada sedih? Caranya sederhana, liati nikmat, jangan diliati bala. Jadi nikmat apabila disyukuri, nang pertama kada hilang, nang kedua bahkan bertambah-tambah. Nah, kebalikannya, nikmat apabila kada disyukuri itu bisa hilang, bisa dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa amma husulu ziyadah, adapun hasil tambahan. Jadi pertama tadi kada hilang, nang kedua bertambah. Nah, kayak apa kisahnya? Maka bisa nikmat bertambah bila disyukuri. Falamma kana syukru huwa qaidun ni'mah, maka ketika adalah syukur itu dia adalah mengikat nikmat, fahuwa, maka dia yusmiru ziyadata, dia pun juga membuahkan akan bertambah. Artinya syukur itu kada sabuting aja manfaatnya, bukan sabuting menahan nikmat, mengikat nikmat, tetapi menambah-nambah atau membuahkan tatambahan. Wa qala subhanahu, dan berfirman Allah Subhanahu wa taala, la in syakartum la azidannakum. La in syakartum, sungguh. Jadi lamnya itu ngarannya lam taukid. Ada in, itu in syartiyah. La in, sungguh, apabila. Nah, jika. Nah, itu innya. Jadi lamnya itu sungguh, innya itu artinya apabila atau jika. La in syakartum, sungguh apabila syakartum kalian bersyukur. La azidannakum. Nah, di situ ada lam sungguh juga, taukid juga. Azidu itu fi'il mudhari'nya sebagai jawab in, kemudian nun la azidanna itu non taukid juga. Jadi di sini ada dua kali taukid, la azidannakum, sungguh aku benar-benar akan menambah akan kalian. Nah, jadi di pamulaannya lam taukid. Nang kedua dijawabnya ada lam dan nun taukid. Kenapa maka pakai dua kali taukid, dua kali dikuatkan? Supaya kita jangan ada lagi ragu-ragu, dan supaya kita bujur-bujur yakin, supaya kita segeralah amunnya kada hendak hilang nikmat nang ada, bahkan kita menghendaki nikmat nang ada ini ditambah-tambah, lakasi bersyukur. Bahkan syukur itu lebih penting daripada kita baca carian nikmat tambahan. Arti baca carian nikmat tambahan itu apa? Kita mencari macam-macam kehendak kita hendak ini, hendak itu, lalu kita berusaha mencari. Padahal sebenarnya itu kada terlalu penting. Nang lebih penting itu apa nah? Nang lebih penting tuh nang ada aja dahulu disyukuri. Kada usah menyasah kasih tu kamarin nang belum ada. Inya kayaknya bila kita syukuri nang ada, nang belum ada tuh kayaknya datang aja seorangnya. Nah, nang dikhawatirkan tadi kita aur menyasahi nang belum ada, nang kadada, nang sudah ada malah kada disyukuri. Itu dikhawatirkan nang kada dapat, nang sudah ada malah hilangan. Nah, itu kayaknya ruginya orang nang kada bersyukur. Itu nang ngaran wa in kafartum wala la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid.
Dan kenapa maka bukan hanya kada bertambah tetapi malah nang ada hilangan, inya seorang malah kufur jadinya. Nah, jadi ini nang penting nih pelajaran bagi kita. Nang pelajaran nang utama bukan kada boleh tadi mencari tambahan tadi boleh aja, cuman nang ada nang penting syukuri dulu. Orang nang menyukuri nang ada itu kayaknya malah bertambah-tambah. La in syakartum la azidannakum. Di dalam ayat yang lain lagi disebutkan oleh Allah, walladzina tadaw zadahum huda. Walladzina tadaw, dan orang-orang yang meminta petunjuk, zadahum huda, maka ditambahkan oleh Allah bagi mereka itu petunjuk. Di dalam ayat yang lain lagi, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, dan orang yang bersungguh-sungguh di jalan kami maka kami beri petunjuk mereka itu ke jalan-jalan kami. Dan maksudnya itu kurang lebih aja barataan tadata orang yang bersyukur akan ditambah-tambah oleh Allah nikmat yang sudah ada. Fasayyidul hakim, maka pemimpin yang bijaksana, majikan yang bijaksana, idza ra'a al-abda, apabila dia melihat seorang hamba, qad qama bihaqqi ni'matin, telah melaksanakan. Jadi qama bi artinya melaksanakan, berdiri dengan, maksudnya berdiri dengan itu adalah qama bi sama dengan amila. Nah, kayak itu aja. Qama lalu ada bi itu artinya amila. Jadi qad qama bihaqqin amila bihaqqi nikmatin. Apabila sudah mengerjakan dengan hak satu nikmat, diberi nikmat lalu hak nikmat itu dikerjakan, artinya dipakai nikmat itu tadi sesuai tujuan Allah memberi. Yamunnu alaihi bil ukhra bi ukhra, maka memberikan lagi oleh Allah Ta'ala atasnya dengan nikmat yang lain. Wa yarahu, dan dia melihat bahwa si hamba tadi ahlan laha, itu sebagai ahli bagi nikmat nang kedua. Diberi nikmat sabuteng, lalu dipakai nikmat nang itu, maka ditambahilah nikmat nang kedua. Nikmat nang kedua dilaksanakan pulang, dipakai pulang, diberilah nikmat nang ketiga. Kayak itulah seterusnya. Tetapi bila sabuting ngajak kada beres, kada mau ditambahi lagi. Jangankan lalu ini hendak minta, ya Allah tambahi, ujar Allah nang sabuting itu aja ikam kada beres lagi mau oros. Kayak itu tak. Wa illa, nah apabila tidak, artinya apabila si hamba kada melaksanakan hak nikmat nang sudah diberinya, ya tadi maksudnya kada menyukuri. Wa illa falyaqta, maka dia akan memutus zalika, akan itu nikmat anhu daripadanya. Summa an-ni'amu ismani. Kemudian nikmat-nikmat itu bisa dibagi dua macam. Seluruh nikmat itu kawa dikelompokkan ke dalam dua kelompok. Dunyawiyatun wa diniyatun. Ada ngarannya nikmat dunia, ada nikmat agama. Nikmat dunia, nikmat agama. Nah, nikmat dunia itu seperti makanan, minuman dan sebagainya. Nikmat agama itu seperti nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ilmu yang bermanfaat. Kalau kita beribadah. Fad dunyawiyatu, maka nikmat dunia itu darbani. Darbani artinya dua jenis, dua macam. Jangan diartikan dua kali pukul ya.
Darbani artinya dua jenis atau dua macam. Itu dunia aja tadi, itulah nikmat dunia dua macam. Pertama ngarannya nikmatu naf'in wa nikmatu daf'in. Nikmatu naf'in wa nikmatu daf'in. Nikmat mendapatkan manfaat, kemudian yang kedua nikmat ditolak mudarat. Itu maksudnya. Jadi nikmatun naf'in, nikmat mendapatkan manfaat, kemudian yang kedua nikmat ditolak mudarat. Nah, nikmat dapat manfaat, kita dapat makanan, dapat minuman, dapat kesehatan, dapat apalagi dapat pakaian dan sebagainya. Mata kawa melihat, batis kawa berjalan. Nah itu barataan nikmatu naf'in. Adapun nikmatu daf'in bang, nikmat ditolak daripada mudarat, nang kita selamat sampai ke sini. Padahal ada orang nang kecelakaan, ada orang nang tabrakan, ada orang nang garing, ada orang nang macam-macam. Tetapi kita ditolak Allah itu. Jadi sabujurannya, setiap kita melihat, setiap kita mendengar, ada orang kecelakaan, ada orang dapat musibah, ada orang dapat bencana alam dan lain-lain, ada orang garing, ada orang kematian. Pada saat itu, ketika kita kadakana musibah itu, berarti kita dapat nikmat, yaitu ngarannya nikmatu daf'in. Dan walau kadang-kadang kita kada sadar, kita mendengar walau jauh benar di mana misalnya di Afrika ada pesawat jatuh aja, jauh benar aja kita kada beparakan. Pada saat itu sebenarnya kita dapat dipelihara, kita dapat nikmat, yaitu nikmat kada tabuat di situ. Hanya bisa aja tabuat di situ. Ada kayaknya kebakaran di anu ya. Alhamdulillah kita kada umpat kebakaran, si anu meninggal, kita kada meninggal. Itu berarti nikmat ngarnya nikmatu daf'in. Jadi dunia tadi kesimpulannya ada dua macam, nikmatu naf'in wa nikmatu daf'in. Inilah gunanya kita mengetahui nang kakaya ini nagasan apa garang, supaya sabutingannya tadi, supaya kita semakin rajin bersyukur. Kayak itu aja tuh, supaya kita makin rancak bersyukur. Supaya napa pulang? Supaya dipelihara nikmat, bahkan ditambah-tambah. Panikmatun naf'i, maka nikmat mendapatkan manfaat itu an a'taka, bahwa memberi oleh Allah akan engkau al masalihah, segala kemaslahatan. Kemaslahatan itu segala kebaikan-kebaikan, wal manafi'ah, dan segala yang bermanfaat. Ya banyak benar tadi tuh, makanan, minuman, kesehatan, khusus nang bersangkutan lawan dunia. Fal manafi'u darbani. Kemudian pulang manafi ini, nang berarti termasuk nikmatun naf'in tadi ta. Nang bermanfaat itu kawat dibagi dua pulang. Darbani berarti dua jenis, dua macam. Nang pertama al khilqatus sawiyatu. Al khilqatus sawiyatu, yaitu tubuh. Jadi khilqah itu artinya tubuh, badan, as-sawiyah yang sempurna. Nah, arti sempurna itu nang bisa berfungsi dengan baik. Mata kawa melihat, telinga kawa mendengar, batis kawa berjalan. Ya kalau lah, apalagi otak kawa berpikir, dan lain-lain. Itu adalah ngarannya al-khilqah as-sawiyah. Itu nikmat nang ganal daripada Allah. Kemudian al-khilqatu sawiyatu fi salamatiha, yaitu pada keselamatannya, wa afiyatiha, dan afiatnya. Itu sabuting. Kemudian nang kedua, nah jadi itu wal malazu itu berarti nang kedua. Jadi fi salamatiha wa afiyatiha. Kemudian wal malazu itu atapnya kepada al khilqatu as-sawiyatu wal malazu asyahiyatu. Dan kalazatan yang napa syahiyah itu yang menarik hati. Nah, kalazatan yang disukai atau nang menarik hati. Minal mat'ami wal masyrabi, daripada makanan, daripada minuman,
wal malbasi daripada pakaian, wal mangkahi. Nah ini kain aja mangkahi ini. Imbas sudah tamat kain aja artinya kawin. Nah mangkah itu nikah. Wa ghairiha dan lain-lain. Min fawaidiha daripada faedah-faedahnya. Habis. Kemudian wa ni'matud daf'i, nikmat menolak mudarat tadi itulah an sarafa angka, yaitu bahwa memalingkan Allah daripada engkau al mafasidah akan segala kebinasaan, al madarra segala yang memudaratkan. Wahya darbani, itu pun ada dua macam juga. Ahaduhuma fin nafsi, salah satu daripada keduanya di dalam diri. Bi an sallamaka, yaitu dengan bahwa menyelamatkan engkau oleh Allah min zamanatiha, daripada kelumpuhannya. Allah menolak. Jadi kamunya kita adalah tadi sama aja nang kayak tadi juga. Apabila kita nih melihat ada orang nang kekurangan, ada orang matanya kada melihat, ada orang talingannya kada mendengar, batisnya kada kawa berjalan, dan seterusnya. Di situ sebenarnya mengatakan kita bahwa kita dipelihara oleh Allah daripada cacat seperti itu, kita dipelihara Allah daripada kekurangan seperti itu. Maksudnya supaya kita bersyukur. Dan walaupun jangan diucapkan di hadapan orang itu karena tersinggung orang. Tetapi pada dasarnya itu adalah nikmat dari Allah kepada kita. Walaupun bagi orang itu kenapa aja maka kada diberi Allah, itu ada rahasia Allah dan boleh jadi itu jadi kebaikan juga gasan orang itu ulang. Cuma dari satu sisi kita kada diambil Allah, itu berarti nikmat. Jika kita melihat orang lumpuh, kita kawa berjalan, bukan berarti kita menghinakan lawan orang lumpuh, tetapi kita bersyukur kita kawa berjalan, batis kita dikuatakan oleh Allah. Walaupun bagi orang yang lumpuh tadinya perlu sabar, boleh jadi ada hikmahnya, dengan sabarnya dapat pahala. Ujar Allah Ta'ala, tahulah ikam apa balasan bagi orang nang sabar ketika aku ambil penglihatannya. Ini ada orang asalnya melihat, lalu kada kawa melihat, lalu inya sabar. Tahulah ujar Allah Ta'ala, napa balasannya? Ujar seseorang nabi nang ditakuni Allah, ulun kada tahu. Ujar Allah, kaina aku berikan inya berhak untuk memandang kepada zatku nang maha mulia. Jadi itu hikmahnya juga tuh gasan orang nang diambil Allah tadi ada kaina diberi Allah pahala balasan nang ganal. Bi an sallamaka, yaitu dengan bahwa menyelamatkan Allah akan engkau min zaman nantiha daripada kelumpuhannya, wasairi afatiha dan seluruh penyakit-penyakitnya, wa ilaliha sama ajalah afat lawan ilal itu penyakit. Wasani dan nang kedua dafa'a menolak oleh Allah ma yalhaqaka, apa-apa yang mendapatkan engkau akan dikau bihi danglah dararun ma yalhaqaka ma dafa'a ma yalhaqaka yalhaquka lahiqa yalhaqu ma yalhaquka bihi dararun. Jadi raknya benar kita tinggal sebuting min anwa'il awaiqi, daripada bermacam-macam penghalang, au yaqsuduka bihi basyarun, atau menuju mengkasat atau menghendaki akan engkau dengan dia basyarun oleh seseorang manusia, min insin daripada manusia, au jinnin atau jin, au sibain binatang buas, au hawamin daripada serangga, au nahwiha ataupun yang lain-lain.
Artinya ketika kita salamat kada dipatok ular, kada disangat wanyi, kada disarang oleh manusia, kada disarang oleh jin, semuanya itu berarti karena kita dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, kadang-kadang kita kada sadar kalau kita melihat misalnya orang karena musibah, anggap misalnya dipatok ular misalnya aja, atau disangat kalajengking, diigut katikeh, macam-macam lah. Kadang-kadang kita sendiri kada ingat bahwa kita nang kada karena itu karena peliharaan Allah. Kadang-kadang misalnya kayak ini aja, nya ikam pun kada hati-hati, jadi ikam diigutnya, coba aku hati-hati, jadi aku selamat, sampai di situ benar aja kada ingat. Dari satu sisi ketika orang dipatok ular misalnya, pada saat nang bersamaan kita pun mungkin aja dipatok ular juga. Tetapi kenapa maka kita kada? Berarti kita dipelihara oleh Allah. Jadi di sini maksudnya adalah setiap orang dapat musibah, kita kada, berarti pada saat itu sebenarnya kita dapat nikmat. Yaitu nikmat dipelihara Allah daripada musibah itu. Jadi macam-macam tadi ada bencana alam, lalu di daerah lain di tempat kita kada terjadi, berarti kita dapat nikmat. Ini misalnya aja di Kalimantan aja, di daerah Kalimantan Tengah kabut ya luar biasa, kabut asap. Dia kita nyaman aja lagi kada kabut, nyaman behinak, berarti apa nah? Berarti kita saat ini dapat nikmat daripada Allah. Kakak itu tohnya kadang-kadang kita kada ingat bersyukur. Ini tadi supaya kita minimal kita membaca alhamdulillah. Kita masih walau panas tapi masih ada aja lagi kadang-kadang hujan. Walau panas tapi banyak masih banyak aja lagi. Ada di beberapa daerah sudah nang malih benar mencari banyak karena kepanasan. Tetapi kayaknya di saat nang lain pulang ada nang banjir karena musim penghujan. Ada kita selamat nang kayak ini perlu kita merasakan ini adalah nikmat supaya kita banyak-banyak bersyukur. Kayak itu. Walaupun kayaknya nang akan datang kayaknya kita bicarakan lebih rinci nang kayak apa gerang nang ngaran syukur. Apakah cukup dengan membaca alhamdulillah atau kada cukup? Nah itu kayaknya akan kita pelajari secara lebih terperinci dan kada lawas lagi insyaallah. Cuma tahu dulu bahwa itu nikmat, itu yang penting dulu tuh, tahu bahwa kita ini saling banyakkan dapat nikmat. Nang ujar Allah Ta'ala nang terdahulu dibacakan sudah, wa in ta'uddu nikmatallah la tuhsuha. Kalau kalian hendak menghitung nikmat Allah, niscaya kalian tidak akan sanggup menghinggakannya. Kada kawa kita menjumlahkan berapa nikmat Allah. Wa amman ni'amu ad-diniyatu, adapun nikmat agama. Nang tadahulu tadi nikmat dunia terbagi dua, nikmatun naf'in wa nikmatul daf'in. Nikmatun naf'in terbagi dua, nikmatul daf'in terbagi dua pulang. Jadi empat jadinya. Sekarang kita berpindah kepada an-ni'am ad-diniyah. Nikmat-nikmat agama. Fadarbani, itu pun dua macam juga, nikmat agama dua macam. Nang pertama ngarannya nikmatut taufiq, nang kedua ngarannya nikmatul ismah. Nikmatut taufiqi wa nikmatul ismah. Nah, apa artinya nikmat taufik? Nikmat taufik itu nikmat ditolong kawa melaksanakan taat ibadah. Adapun nikmatul ismah, nikmat dipelihara kawa menjauhi maksiat. Jadi pada saat ini kita sebenarnya langsung dua macam itu dapat. Sekarang kita sedang menuntut ilmu, berarti kita lagi beribadat. Ini kawa beribadat yang kayak ini itu pertama karena kita dapat nikmatut taufik, ngarannya kita diberi Allah taufik hidayah kawa kita manggawe jadi satu nikmat. Padahal pulang di sisi nang lain, di tempat nang lain entah di mana banyak orang nang lagi maksiat. Kita kada tabuat di situ. Kenapa maka kita kada tabuat di situ? Karena Allah memelihara kita. Sehingga hati kita tadi cenderung tulak ke tempat ini, kada ada kepingin hendak tulak ke tempat maksiat nang lain. Berarti kita dapat juga ngarannya nikmatul ismah, nikmat dipelihara daripada maksiat.
Nah, itu secara umum dulu pahamnya kayak itu tuh. Jadi karena setiap kita melihat ada orang di situ, ada orang maksiat, ditangkapi polisi, ya orang narkoba, ya kalau lah, atau pesta minuman keras ya. Nah, kita mendengar beritanya aja, alhamdulillah aku dipelihara Allah. Kada tak umpat-umpat di situ. Dan kadang-kadang kita ada mendengar berita, apakah lagi kejahatan, ada berita ditangkap KPK ya karena korupsi. Nah, alhamdulillah kita selamat dipelihara Allah daripada nangka itu, dan seterusnya dan seterusnya. Nah, jadi ini sabarataan adalah bagian daripada nikmat, supaya sekali lagi tadi kita menyadari bahwa hidup kita ini penuh dengan nikmat. Aturannya kayak itulah, amun orang hidup di dalam nikmat. Jadi amunnya kaya nikmat itu kita anggap, kita umpamakan kayak laut. Kita ini adalah kayak iwak nang ada di dalam laut. Artinya apa nah? Tenggelam di dalam lautan nikmat. Kita nah, setiap waktu sebenarnya kita ini tenggelam di dalam lautan nikmat. Dan karena kita diberi Allah pendengaran, diberi Allah penglihatan, diberi Allah akal. Ya kalau lihat tadi ini terus menerus kita ada makanan, ada pakaian, ada minuman, ada kesehatan. Kita kawa menuntut ilmu, kita diberi Allah iman, diberi Allah Islam. Kita macam-macamnya lagi, kita nikmat kemerdekaan, kita jadi bangsa Indonesia. Ya kalau lah ini berarti nikmat aja nih. Jadi sama dengannya tadi kita siang malam berada di dalam nikmat Allah. Seharusnya orang yang selalu berada di dalam nikmat, gembira sedihkah? Nah, kayak itu aja pertanyaannya. Jawabannya seharusnya lebih banyak gembira. Nah, ya kalaulah jadi seharusnya orang Islam ini, orang beriman ini, orang yang berilmu, orang yang mengaji itu lebih banyak gembira, jangan ada bersedih. Nah, orang bersedih itu orang yang di dalam bala bencana bener aja. Seandainya pulang nala andai seandainya kita nih ada juga bala musibah, apapun bala musibah tak, amunnya kita tanding kita banding mana banyaknya yuk bala lawan nikmat, jawabannya lebih banyak nikmat. Bala itu kada pernah kawa melebihi daripada nikmat, kada kawa, mesti tetap banyak nikmat. Misalnya aja kan tarabah, tahantok, buka kalajuan, lalu tahangkop tihang. Napa bilanya tahangkop tihang? Napa habar nah di kepala ngarannya napa? Bincol. Berapa buting kira-kira bincolnya? Ya paling sabuting, paling 2, paling 3. Nang kada bincolnya berapa? Banyak bener lagi nang sihatnya. Ya kalau lah tarabah misalnya lalu napa ngarannya lungsak, lintohot. Ya ujar orang tua banyak nang baiknya lagi, cuai jar nang kaya masih mamadeh atau nang ini. Ya kalau lah artinya kayak itu sebenarnya biar kita sakit sebenarnya nikmatnya lebih banyak lagi. Cuma kenapa maka manusia ini rajin benar sedih karena inyak kada katuju mengatakan nikmat, tetapi katuju mengatakan bala. Di situ salahnya. Jadi anggap misalnya tadi itulah diberi abah duit 10.000, lalu tak cicir, bilang kada kawa belajar setengah harianan sedih kehilangan duit, nangis saja. Orang menghafal seorang menangis, orang membaca seorang menangis. Padahal hilang 10.000, nikmat masih banyak benar lagi nang lebih daripada 10.000. Ya kalau lah kita masih ada lagi macam-macam nikmat nang lain tak. Jadi jangan katuju meliati bala nang sedikit, tetapi liati nikmat nang banyak. Biasa akan kayak tak. Jadi sebesar-besar kita dapat bala nang kayak apakah masih banyak aja lagi nikmat. Seandainya misal kematian siapakah? Tapi abah mati masih ada mama, masih ada kai, masih ada nenek, masih ada kakak. Misalnya kayak itu, jadi nang hidup masih banyak. Atau napakah lagi tadi? Amunnya misal juga kita garing seminggu, misalnya garing sehat seapa? Nabi Ayub alaihissalam, itulah Nabi Ayub alaihissalam itu garing selama 17 tahun. Nang garing banget 17 tahun sampai nang bini akhirnya ujar nang bini,
piannya sudah garing selama 17 tahun. Sadang sudah pian minta lawan Allah supaya diberikan kesembuhan, supaya disehatakan. Kadada minta sembuh, kadada ditahan sidin aja sabar aja 17 tahun. Lalu diujar nang bini piannya 17 tahun sudah garing, kan biasa berdoa menurut ulun sadang sudah pian minta sehat lawan Allah, pian ini kekasih Allah. Napa jawaban Nabi Ayub? Ujar Nabi Ayub, aku sehatnya bahari berapa sampai sebelum garing nih. Aku garing, ujar nang bini pian garing umur 40. Sekarang imba itu garing selama 17. Jadi sekarang umur pian sudah 57 tahun. Ujar Nabi Ayub, aku supan minta lawan Allah sehat karena masih talawas sehatnya lagi daripada garingnya. Sehat 40 tahun, garing 17 tahun, supan minta sehat. Kenapa? Nah, karena sidin memandang nikmat sehat sudah saling lawasan. Garing hanya 17 tahun sudah amok. Nah, itu Nabi Bang, ada kita ini hanya sehari sakit gigi misalnya tuh sudah kayak kiamat dunia. Kenapa kayak itu? Nah, karena kita dasar kada katuju mengatakan nikmat, kada sabar dapat bala. Jadi iya pelajarannya tadi kayak itu aja, itulah bilanya kita dapat bala, ingatakan nikmatnya jauh lebih banyak daripada ini, supaya tadi kita jangan sedih, mudah bersabar, bahkan di saat itu kita lebih banyak syukur. Hidup tuh bukan sabar tetapi lebih banyak syukur. Artinya memandang ke sini dapat bala kita sabar, tetapi kita lihat nikmat yang lebih banyak kita syukur. Jadi keuntungannya apa garang? Keuntungannya hati kita itu lebih banyak gembira daripada sedih. Karena hidup ini seharusnya gembira, jangan banyak sedih. Kayak apa caranya supaya banyak gembira daripada sedih? Caranya sederhana, liati nikmat, jangan diliati bala. Batis tasaliho sabalah. Liatin nang sabelahnya, alhamdulillah sabelahnya kada tasaliho. Liati tangan, kaduduanya, alhamdulillah kada tasaliho. Liati gulo, kada tasaliho. Pinggang, kada tasaliho. Banyaknya nang kada tasaliho, sabuting aja nang tasaliho, maka liwar sadihnya kita lah. Kada apa-apa, bersabar beurut, sakit diurut, santai-santai aja kawaja tatawa. Napa jorang maka pinah kada berjalan, tasaliho kawana aja, doakan dan lakas waras. Santai-santai aja, kada perlu nang pinah kayak kiamat dunia tadi, kada perlu. Kakaya itulah tadi itu apa-apa kalah dapat bala garing kah, kehilangan kah, kematian kah, apa-apa kah disambati orang macam-macam dah. Ingat akan nikmat jauh lebih banyak daripada bala.